Klarbong. Klarbong. Kopilo ho? Neli ko ho sarbura, Teron sang ho. Hei ko nang ta sar sele ho. Nang pasar to are ma, nangli ta. Hei ko nangli ta ilitum angbong chethan medo lahai lang ke. To, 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 cholo to, chialo ini no. Nangli ke bidi chipelo ma? Kopi bidi pijam ko. Neke keso neke ave bo. Keso alam kali ko non corona bur le chethang ra ko. Eh, kini ke corona na phere re, bidi na phere, non na le chipi ta ne phere re ko. Hei ko. Lasi ke pupuli le ko besang ho dong ingtang klak ko ke. Lasi nang ke thir ingtang le ko. Hei ko. Ta, ta, ante dam sula ante ho. De ho. Oh, vangnon. Oh, kardom sir. Oh, kardom, kardom. Oh, ini kate. Oh, nangli ke kopi keso lo ne? Keso ke ave de sir, muthe la non non chethang pluk coronavirus pu keso he. Oh. Tumi Teron sang ho ta neli hem vang. Pluk si nai pu bidi chipilo ma chipi pelang ma. Lasi bidi chipi han kevang sir. He, kalang ma to. Tha the ante neli dong do vaccine bang nangpipo. Me nangli lason na mask kopi potong eni dalo ne? Mask avedet te sir, kenami han ta. Eh, to to neli long do matha nang ne. Labangso mask bang nangli nahok le dam sitame, labang ke kenangsot lo, lapen nahok le dam sitame tekang ri no hem ke. Lalo. Corona pen jongsi kejok tangji pute labangso mask ke enang ver ko. Chiko bo sir. Oi. Ante mask to injection bang. So nangri lapu. Dak mo sir. Oh, arphu lo. Mo nang chetha de. Kopusi nangli kehang arat mati. Injection pipelang ho. Eh, kalang ma. To to lapu ano. Ade. Ay, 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 ay. Ui. Talo, talo. Oh, labangso sanitizer ta. Halo, sir. Dok ma lake? Dokdelo lake. Oke. Kecho aphan kali ho. Oke. Laso sanitizer ke eri along lason yo, kipini. Eh, kalang. Kipini, oh. Oh, hindi no lake. Oh, kalang ma, siteng. Labangso sanitizer ke corona aphan kete, corona sanitize lo. Ne han nangteng ti bo. Nangteng ti lo. Oh. Oh, to, to. To, nangli face ne, nangman pi mu beda lo lasi. Hem kacho-e ahi pisi van lo. Chok bo. Neli hem ke keduk pak ah. Lahai lo mask ta avedet lo. Thangthe, thangthe, chini, chini. Thangthe, lahai ke. Neli dong ke government hospital. Ladak ke thang tangka poisa ta nangne. Free si nangpi. Sitame nangli la-an si padur po ne si pi nangman pilo sa. Pi ha? Eh, pi ke nangne lo bo. To, to. Cho ke cho. To choro pat pik lo te. To. Lapu nang bo ente. Oi, to, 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 te. Kardom nang. Oi, sa. Kardom. To, te. Nang sulang de. Nelitum ahin pen. Oh, sorry, sorry, kardom pajirlo. Kardom. Kardom. So, labangso a-mask, labang ke nanglitum nahok le dam sitame keponji aphansi choningri-iklo lapen labangso a-mask ke ingho along chiphungji aphansi nanglitum aphan choningri-iklo. So, lapen labangso sanitize ke nanglitum hong, jongsi hong kedam, nani nana hong kedam pen labangso hem chevang lote labangso sanitize abang ke nangli, nang ri along abang ke chivir nai. Lapen jongsi labangso video lamthe sen pulote nanglitum like, share, subscribe, lapen comment ik video koson ma. Langme langno mate langno dak sitame comment nangpiknon. Nelitum aphan nangpakengnon, nama chokche. Kechokche kedovekpo, charlibom lasi charli mirak lang. Lapen lapu Klarbong Bey a-channel la do, gaming channel pu. Nanglitum description along theklong tahai, lasi subscribe dun-ik tha, laphan ta support dun-ik tha. To, kardom. Kardom.